Тахана вежаршца цхьаьна яй баккха доьдуш ду, 25 километр дӀаваха везаш ву. Ну, шуьга новкъа дукха сацагар. Dans 180 mètres, allez tout droit vers chemin des Iscles. А, дика ду. Шуьга новкъа сацагатдайта, иштта кхозу пӀелг тоьхна дуй, дӀакхочу вай. Цхьаъ. Шиъ. ХӀара сан тӀаьххьара видео хьаьжча хуур ду. ХӀара меттиг йовзар ю, точнее. ХӀара таяш яц хӀокхара, собарна кхуш волу ца леладера. Хи чу волу дӀавала веза. Хин дегӀ дойли. Кхузахь дуккха хаза меттигаш ю. Герга некъ бац. Мох дуьхьал бу. Цундела кхаа пӀелг цхьаьна гӀуллакх дац кхузахь. Пхиъ бохуьйтур бу вай. Кхоъ. Диъ. Пхиъ. Кхин цхьа пхиъ. Иццехь цхьа пхиъ. Иццехь цхьа пхиъ. Йога, юххе тӀе лоху дехьа, братва. Цу тӀе кхин цхьа пхиъ. Машааллах, ма хаза ду кхара Ӏалам. Хаза кхоьллина Дала. Чурцанна лерда со хӀумази яра, тяншана ламали баркача гила. Инарчу даймихка сурт ваттало. Абдузе мелхизи дот къежаго. Эй, говр кӀентий, я. Ассаламу алейкум. Я, YouTube чу кхоьссина яцара, Ӏалам видео. ЧӀогӀа хазина яра ван. Яри? ЧӀогӀа реза бариш, да? О, дела, ма хаза Ӏаш ду шу цига. Аша дика дӀайсакхваьссина, да? Дика дӀайсаяьлла. Просто терминал заяхмин. Ишта, короче, гайда, му Ӏаш ду, машалла. Машалла, дела, ду хаза Ӏаш. Цекна шок ду. Цекна садияна, шайцани, ну. Алмайна, цекна. Ишта яй бу, машалла. Экономить будет. Асфальт милла, бабица, лаца, лаца, лаца. Ай. Тигерш. Аслан, цига он, чӀогӀа гӀело, машалла. Аслан, вес скинуть, да? ГӀело, да, ну, къамел, да. Батта цӀа ваха нормально хӀума ду. Са а доӀа ша гине. Вешалки на укхар. Аса велосипед ца ялийна. Вешалка, вешалка, полка шайга ма йина. Тахана массара алсам мел бу. Чай кечвеш ву, Абдулла? Ай, машалла. Да, ма дика ю, машалла. Ой, Аллахумма барик. Аллахумма барик. Шен бусулба вешех лаьцна дика ойла бен ца йо дикачу бусулба ваша. Тахана, валлахӀи, шена гина а доцуш, хезна долчу хӀуманца бусулба ваша дӀа а тосий вуьту вай. Ванах элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн бусулба ваша 1000 бехказло лахе кӀелхьара ваккхалахь ца аьлла. Цуьнгахь 1000 вониг а долуш, цхьаъ бен дика дацахь а, и цхьа дика хьалха а даккхий гергарло ма хадабелахь ца аьлла. Лераме бусулба вежарий, Веза хин волчу Дала вайн юккъахь долу вежаралла чӀагӀдойла, вайн юккъахь долу вежаралла, гергарло шен дуьхьа дойла. Веза хин волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.